Mes maithong chokthongngai yaba khutchau thagani amadi miyamna loinaganu daba lan lepsinba ngamba amadi nasa nanai chokhatpa pairaki loksingna kanaba phangani pakhang leisabi nungsibana luna tawgani thongni polam lei angauba breeze thenglapna afaba phangbata natana sel thumgi thabakta saungna kanaba phangani amadi anauba thauram pangba ngamgani leina ki thabak mikok thongani marupna changani pakhang leisabi nungsiba phangani thongni polam lei angangba imung manungda ayetpa amadi kihanba leigani khangba kalu nasak naran changbadi ngasisu leigani amadi aningbadu mak oithokpa lei pakhang leisabi ningbadi soidna thumgani thongni polam lei higo kat wangang hayu hena asa sauganu amadi sarang nadradi hena sading hanthaba ngamgani akiba kokani yelambasu kokani sananai phungjagani pakhang leisabi nungsinarani thongni polam lei angauba singha laibak yamna phagani misangsu soidana phangani amadi marup mapang loinaba thabakta saungna sendong phangani misang amadi lengdaba lan phangbai nungaijagani pakhang leisabi nungsiba phangbai penjai thongni polam lei asangba ya waroba amadi khoirangba thadu natrabadi afaba mafam mangani panduna leiramba sel phangani nungaibadi leigani angam taladi lan mangani pakhang leisabi nolungna chatpana yaifagani thongni polam lei angangba la ningba thungba watgani aduna kanadabada hoya phaganu amadi miwa lawganu aduna mal changba afaba pot leisinba yagani nathak thongmana changani pakhang leisabi siba phanglani thongni polam lei angauba brisat yamna section gadaba thabak thawong hongdokpa yaba amadi anoba marupna thajaba thamba yadaba numitni aruba thabak yeithokpa phagani pakhang leisabi ningba mapa saroi thongni polam lei angauba nu ningba thungani lalol itikta mai pakani amadi misang phanglagani tunggi poramsu yatpa hayagani nakna banadi thajadana khurau thanglagani sekhilu pakhang leisabi hangbakalu mangdanaba thongni polam lei kar ningba thungani imung manung tanaba thabak jingnaganu soidana oija oithak phangani lai guruna thajabigani arang arangani pakhang leisabi nungsibana sanbigani thongni polam lei angangba kumba arapadagi nungaiba pautaragani amadi afaba marup phangba yaba leire thakatganu ariba marup kadi mari pharoi imung manung nungsinanaba honabana safaragani pakhang leisabi irang tongnu mangjagani thongni polam lei angauba min asumbana pumnamak ngamgani amadi miyamgi mateng phangani aigi oiba wakhal mangoinaganu amadi anoba marupna hena thajaba yaroi pakhang leisabi ningba mapa chagani thongni polam lei higo